Ale niedobre, bo wiesz, na 4 i patrz jak się poli te. Ale ja z dzisiaj też taką rundę zrobimy. Zróbcie sobie imprezę, ale musicie mi tu przytargać drzewo, aż naprawdę akurat To ja też pójdę Bo tam jest monitor. to ja pójdę z wami, pomogę wam. A sąsiad sobie kupił piła spalinowo i mi to fajnie poczuł. Ale ja Cia- tam na to rozdomni tego tam, bo biorą wszyscy, no co, no wszyscy biorą, no. Tam jakąś I no, że dzika to lasy jest, jest, wiesz, wiesz, no przy kawałek wejściu. trzeba iść i tak powierza, bo to zawsze Jak robisz imprezę, to weź tych młodych kolegów za targę, nie? Tak No. A tak skąd kurwa trzeba wejść, bo takimi patyckami Niunia, niunia. Coś pięknego, no coś pięknego. patyczkami nie zrobisz. Łysy buszty kręci. Daj, dołóż no tam. Jak brak wody, to się puszcza i się wyda... Nie nakręć na Facebooka. Nie, bo jest poród. Ale ściąg te bryle. Nie, bo te oko ma. No. Oko na Maroko. A już jest ciemno, wiesz? Więc te okienko podoba tej sypialni, to jest super. kurwa. Najlepiej jak taki rano wstaje, głowa wychylu, a sąsiad się śmieje go do aha. Koń, który mówi. Bo ino mówię głowa na mnie. O, niunia powiedzmy. Niunia, niunia. Kogo się? Ale Jak taki wyglądasz? Mata kupił zajebisto, genau na te okno. Będziemy... Bo my już tak Ej, powiedzieli, popatrz się, bo będziesz na Facebooku. Jak wyglądasz? A najlepiej Milena... Tam nie ma tak źle. Jest zakochana, no nie, ona nie na Facebooku. Teraz tak. Zakochana, jak tam będzie- Poleca jeszcze tak trochę. Coś się tam stało, czy tam... Fajnie jest, pogoda dopisała. Boska, co to takie rzeczy na komputerze ludzie czytali? No tam robiła, wiesz co, jakieś tam znaki. Teraz trzeba mnie, bo nie byda. Tam wiesz, no, Jak widać to widać, wszystko smakuje. napisała... Kiełbaski smakują, jest okej. Żarty od mojej mamy, też wiem, że... znajomy widzą. I mówię do mamy, co ona tam ci prosiła? A skąd ty wiesz? Mówię, no jak to? Przeczytam w internecie. Z Facebooka. Jak z Facebooka? O, Ja taki mówię, okno twoje żarty zamknął. były na Facebooku. O, i takeście mieli, widzisz? Tak jak to okno jest, taki był kolor. No, Widzisz? Takie było brązowe. A to ściemniało teraz. I czemu okno jest takie, a deski są takie? Bo łączno takie było kupione. no taką farba kupił. Ale taki kolor były, to też było. Wszystko było. Nie, było śmieszne. Celina było takie jasne jak to okno. Kino tak pomalował, bo teraz kiedyś malował. Malował, no, no. Coś ściemniało, ale I to ściemniało, no. takie jak to było, coś takiego jak tego. Ale okna nie malował. Ale łokna nie ma. No, no. Łokno takie by kupili. I to mnie zmyliło, bo myśli. I słuchaj, jest, mama I ja wiadomo, kurwa, to nie ten kolor te. trafiła, no bo widzę na Facebooku. Nie przeklinaj, bo będzie na YouTube. Na Facebooku, na komputerze. Jak to moje garści na komputerze? Co wstydu nie ma? Jak tak można, wie, mam? Wszyscy dawają, za to. Ale ona nie, wiesz, ona sobie nie umie tego wziąć do łeba, żeby ktoś, cały świat mógł oglądać jej garki.